Et, crois-le ou pas, elle s'est mise à genoux devant moi pour me supplier Mais non. de continuer. Quand ça sortait, ça glissait, elle prenait, elle remettait à l'intérieur, elle remontait dessus. Pa, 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 pa. Et pa, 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 pa. Voilà ce qu'ils ont fait à ta gonzesse. Et plusieurs fois. Et des fois, elle renvoyait un message, elle harcelait, elle partait en bas de chez lui. J'ai envie de monter, j'ai envie encore. Ah, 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 ah. Voilà ce qui s'est passé. Conan, je suis ton besto. Toi, c'est ma besta. Moi,